Conforme nos exit strategy di bolbe back na normalidad, nos a bin ta ehecutando esaki. Gobierno a anuncia e siman aki cu nos ta elimina tur medida, bolbe back na normalidad. Parti di bolbe back na normalidad kiermen tur actividad cu ta existi y por a wordo organisa prome cu COVID a bin, lo por mira continuacion. Y den esaki bo ta mira Aruba tambe proactivamente como trendsetter a tuma e coraje y ta tin e determinacion pa anuncia e fiesta cultural di mas grandi cu Aruba conoce, pa organisa un parada di carnaval. Nos mira mundialmente tur pais na mundo a flexibilisa. Na Hulanda mes tambe nan a anuncia cu nan carnaval tambe ta bay door, kiermen no ta nada inusual cu nos ta haciendo na Aruba. Den cuadro di esaki nos a haci un apelacion na tur compania estatal pa con nan por contribui manera semper nan a bin haciendo pa ultimo decada aki cu e celebracion cultural di mas grandi, y di forma aki ya caba diferente compania estatal a duna nos indicacion cu nan lo ta participando, nan lo ta dunando nan contribucion. Pesey tambe nos kier gradici Setar NV, director señor Roland Cruz, cu semper a contribui na celebracion cultural di mas grandi cu ta Carnaval. E no ta un secreto publico, semper Setar ta un sponsor nan di Carnaval y atrobe nan a mustra nan compromiso cu nan tin cu e celebracion cultural di mas grandi pa duna nan contribucion di parti Setar NV, y asina ATA tambe a duna su contribucion y asina Aruba Airport Authority tambe tambe duna su contribucion, kiermen nos kier a gradici nan pa nan contribucion pa asina nos por organisa e parada, e fiesta aki pa comunidad di manera responsabel, pasobra manera nos a bisa ora nos a anuncia e parada nacional, e situacion na momento nan aki ta permiti pa nos por organisa un parada, pasobra simplemente e ta parti di nos exit strategy manera nos a bin ehecutando.